สวัสดีค่ะจอมเชียนทรจาก Hearts and Mind International Education นะคะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ไลฟ์ของเราที่ชื่อว่า Hearts and Mind ชวนคุยค่ะสำหรับวันนี้เป็นเอพิโซดที่18แล้วนะคะแล้วก็วันนี้นะคะสถาบันที่เราชวนมานั่งคุยด้วยเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศนิวซีแลนด์ค่ะนั่นคือ Victoria University of Wellington นะคะและเจ้าหน้าที่ที่เราชวนมานั่งคุยด้วยนั่งอยู่ข้างๆจอมตอนนี้ก็คือคุณฟิโอน่ามานซึ่งเป็น International Recruitment Manager ของ Victoria University of Wellington ค่ะเราไปทักทายคุณฟิโอน่าด้วยกันค่ะ Hi Fiona Hi, Saranton. Thank you so much for agreeing to do this with us today. Thank you for having me. I'm really happy to be here. We are so happy to have you. And please kindly introduce yourself. Tēnā koutou katoa. My name is Fiona Mann and I am from Victoria University of Wellington in New Zealand's capital city of Wellington, New Zealand. So really happy today to be talking about the university and your study options. ก็คุณฟิโอน่านะคะฟิโอน่าแมนมาจากเมืองเวลลิงตันโดยตรงเลยค่ะซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศนิวซีแลนด์นะคะเป็นเจ้าหน้าที่ประจำของ Victoria University นะคะ of Wellington แล้วก็วันนี้ก็ดีใจมากค่ะที่มีโอกาสได้มานั่งคุยบนไลฟ์ของเราค่ะ Right Alright we will วันนี้เราก็จะให้ข้อมูลของมหาวิทยาลัยนี้นะคะไปเรื่อยๆนะคะโดยคุณฟิโอน่าจะเป็นคนให้ข้อมูลนะคะแล้วก็สั้นๆคือว่ามหาวิทยาลัยนี้เป็นมหาวิทยาลัยประจำเมืองหลวงของประเทศนิวซีแลนด์นะคะเป็น1 ใน 8ของมหาวิทยาลัยของรัฐบาลและเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงในหลายๆด้านเดี๋ยวเรามาฟังคุณฟิโอน่ากันนะคะว่าชื่อเสียงในสาขาที่มีของมหาวิทยาลัยวิกตอเรียคืออะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับมหาวิทยาลัยและเมืองกันก่อนค่ะ Great. So I'll start.telling you about my wonderful university. Firstly, let's have a look at where in the world the university is. So in case you're not sure exactly where New Zealand is, look to the bottom of this picture. You'll see we're at bottom to the right we have North America, South America, and to the left we have Australia, which is our closest neighbour. We're also very close to the Pacific Islands, so they have a really big influence on our culture.And then we have Southeast Asia and Asia. So having a look, flying to New Zealand. So I think I flew to get here. I flew through, how did I fly? There are direct flights, but because of the limited flights at the moment, I flew to Australia and then Australia, Singapore to Bangkok. Yes. Right. But it's generally, from Shanghai, for example, or from Singapore, it's about an 11-hour flight to get to New Zealand. Right. คุณฟิโอน่าก็บอกว่าถ้ายังไม่รู้จักนิวซีแลนด์เดี๋ยวเรามาดูในแผนที่กันว่านิวซีแลนด์อยู่ตรงไหนนะคะทางด้านล่างของภาพที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นตำแหน่งนิวซีแลนด์เล็กๆค่ะเป็นเกาะนะคะใกล้ๆกับออสเตรเลียที่อยู่ทางซ้ายมือนะคะเหนือขึ้นมาจากออสเตรเลียเราก็จะเจอ Southeast Asia ซึ่งประเทศไทยก็อยู่ในนั้นนะคะเรียกได้ว่าจริงๆเราก็ไม่ได้ไกลมากบินไปบินมาก็ใช้เวลาประมาณ11ชั่วโมงถึงนิวซีแลนด์แต่ก่อนเคยมีไฟล์บินตรงปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะยากหน่อยอย่างคุณฟิโอน่ามารอบนี้เนี่ยก็บินเข้าซิดนีย์มาสิงคโปร์แล้วก็มาต่อที่กรุงเทพค่ะ Great. So now you know where New Zealand is. This is a map of New Zealand. So New Zealand is an island nation. So we're not attached to any other country. So we do live in a little bit of a bubble. So this is New Zealand. The yellow dot in the middle is Wellington. So Wellington is New Zealand's capital city. It is New Zealand's capital city. It's political city. It's political heart and cultural heart and geographical heart of the country. Wellington is the southernmost capital in the world as well. New Zealand has about 5.5 million people in total, and Wellington has about 500,000 people. So quite a bit smaller than, for example, Bangkok, but we are a very compact city. So you do get a big city feel, even though it is a really small city. A lot of people live in the city centre and enjoy it. We are an island, so we are surrounded by the ocean and mountains. We are a harbour city, which I'll show you some photos of in a minute. ก็
เราเมื่อกี้รู้แล้วนะคะนิวซีแลนด์อยู่ตรงไหนอยู่จะตรงมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะเรามาดูแผนที่ประเทศนิวซีแลนด์กันนะคะนิวซีแลนด์เนี่ยเป็นเกาะค่ะไม่ได้อยู่ติดกับเพื่อนบ้านอ่าที่ไหนแบบใกล้ๆนะคะใกล้สุดก็เป็นออสเตรเลียหรือว่าหมู่เกาะรอบๆนะคะตรงกลางที่เป็นจุดสีเหลืองนั่นคือเวลลิงตันซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศนี้นะคะเป็นเมืองหลวงทางการเมืองเป็นเมืองหลวงทางวัฒนธรรมของนิวซีแลนด์ด้วยนะคะแล้วก็ทั้งประเทศเนี่ยมีประชากร 5.3 ล้านคนอันนี้ทั้งประเทศแล้วนะคะเฉพาะที่เวลลิงตันเนี่ยมีประชากรอยู่ครึ่งล้านคือประมาณ 500,000 คนนะคะเป็นเมืองหลวงขนาดเล็กค่ะแต่ว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างเหมือนที่เมืองใหญ่ๆมีนะคะเรียกว่าคอมแพคมากๆนะคะและที่สำคัญที่พิเศษมากสำหรับเวลลิงตันและทำให้เวลลิงตันสวยและดึงดูดผู้คนก็คือเขามีทะเลค่ะมีโอเชียนอยู่ในใจกลางเมืองเขาเลยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนั้นจะเป็นฮาร์เบอร์แล้วก็ตรงนั้นจะสวยมากๆแล้วก็ดึงดูดให้คนมาที่เวลลิงตันกันค่ะSo more great things about Wellington. So also Wellington has the highest median income in New Zealand. So this is a really important point to note, especially if you're planning to study your degree in Wellington and then maybe have a post-study work visa after you study. So the highest median income means that people move to Wellington from all around New Zealand to get a higher base salary. So it's the highest average salary across New Zealand. New Zealand is, as I mentioned, very easy. Wellington is very easy to get around. So it's quite compact. So it is a small city with a big city feel. One of the greatest things about it, especially for a student, is that you can walk everywhere. Great. Do you want me to keep going? Yes, please. Okay. Yeah. So Wellington is regularly ranked as one of the safest cities in the world, and New Zealanders in general are very well known for being super friendly. It is a diverse population. More than 34% of the people that live in the city were born outside of New Zealand. Wellington is also known for being the creative arty capital. So we have lots of arts in Wellington. So we have the National Museum of New Zealand, many galleries, the New Zealand Music School, large film organisations like Pickpock and Weta. These are all based in Wellington, as well as many other arts festivals, music festivals and things like that. There's always something going on. We also have a very kind of high-tech side to Wellington. So we have more IT companies than any other city in New Zealand, and Wellington has been ranked as one of the cities to watch in the IT future. So you have a think about it. So we're the political capital. So we have a big kind of government sector in Wellington. We're also very creative. So we have a big art scene in Wellington, and we also have a big IT scene. So you've got all of these different types of people, as well as everyone else in Wellington, which makes it a very fun place to live. You talk about Wellington with passion. Yes. That means you love it so much. I do. It's interesting because I grew up in Wellington, so I did live a lot of my life in Wellington. I also lived overseas. And then I came to work for the university, and I have to talk about Wellington all the time. But I have travelled a lot of places and visited a lot of cities, and I have come home. And I think for me, it's all of these things that I do talk about, which is why I can talk about them with passion, because, you know, being in a city where you can walk everywhere, where there's always something to do, where it's safe, where it's comfortable, where it's friendly, where you can get paid well, where nature is beautiful, where you have all of those things together, and it's not like too big and overwhelming and tiring. It makes it just a really nice place to live. I'll summarize all of that นะคะคุณฟิโอน่ารักเมืองเวลลิงตันมากนะคะเพราะว่าเขาโตที่นี่แล้วเขาก็เรียนจบที่มหาวิทยาลัยนี้คือวิกตอเรียนะคะแล้วก็ไปอยู่ต่างประเทศมาหลายปีกลับมาอยู่ที่นี่ก็กลับมาทำงานให้มหาวิทยาลัยเพราะงั้นมีความผูกพันและก็พูดถึงเรื่องราวของเมืองได้ค่อนข้างเยอะเวลลิงตันถึงแม้จะเป็นเมืองหลวงขนาดเล็กแต่อย่างที่เรียนก่อนหน้านี้คือมีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างเหมือนที่เมืองใหญ่มีนะคะแล้วก็ยังได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่มีค่าเฉลี่ยของรายได้สูงสุดในนิวซีแลนด์หมายความว่าอะไรหมายความว่า
ค่าจ้างแรงงานที่นี่สูงเป็นอันดับหนึ่งในนิวซีแลนด์คนที่มาทำงานหลากหลายอาชีพเนี่ยสามารถได้ค่าจ้างที่เป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างมากนะคะแล้วผู้คนก็ไม่เยอะค่ะประชากร 500,000 คนนะคะเพราะฉะนั้นเป็นเมืองเล็กที่น่าอยู่ไปไหนมาไหนก็ใช้เวลาไม่เกิน15 นาทีนะคะเดินไปตรงไหนก็ได้แล้วก็มีความปลอดภัยมีความสวยงามอีกต่างหากนะคะแล้วถ้าพูดถึงความหลากหลายทางเชื้อชาติเนี่ยที่นี่ก็มีมหาศาลมากนะคะ 43% ของประชากรในวอลลิงตันเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้คนที่เกิดในวอลลิงตันค่ะเป็นคนที่เกิดจากเมืองอื่นๆหรือมาจากต่างประเทศนะคะหรือมาจากนอกนิวซีแลนด์ทำให้เป็นแหล่งรวมของเชื้อชาติเหมือนกันและยังมีความเป็นศิลปะนะคะรอบเมืองเนี่ยนอกจากจะมีเทปาบ้าซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์สัญลักษณ์ของประเทศนิวซีแลนด์แล้วมีอาร์ตแกลเลอรี่ยังมีฟิล์มหน่วยงานที่แบบฉายหนังฟิล์ม organization เยอะแยะเลยแล้วก็มีองค์กรที่มีชื่อเสียงระดับโลกอย่างเวต้าสตูดิโอนะคะที่ทำ post production ของ The Hobbit ของ Lord of the Rings นะคะซึ่งอันนี้เรารู้จักไปทั่วโลกเลยมีเฟสติวัลต่างๆให้นักเรียนได้ enjoy นะคะนอกจากนั้นวอลลิงตันเนี่ยยังมีความเป็นไฮเทคในตัวของตัวเองด้วยนะคะหลายคนบอกว่าในอนาคตเนี่ยวอลลิงตันเป็นเมืองที่น่าจับตาค่ะในเรื่องเทคโนโลยีต่างๆนะคะแล้วที่สำคัญยังเป็นเมืองหลวงทางการเมืองเพราะว่ารัฐสภาของนิวซีแลนด์ตั้งอยู่ที่วอลลิงตันด้วยค่ะ right So this is a picture of Wellington City. So what I really love about this photo is that as a student, everything you need is in this picture. Unless you want to go outside traveling of the city, then you'll catch a train or a flight outside of this picture. But everything you need is in this picture. This is a picture of the city. So you've got the beach, you've got mountains, you've got our 3 campuses are all in this picture. You've got your shopping, you've got your supermarkets, your movies, your government parliament is there. You've got everything that you need in this picture, and it's all walkable. So you don't need a car to get anywhere in Wellington City. You can walk everywhere. It takes to walk around the harbour, it takes about 45 minutes, all from one end of harbour in this picture to the other. So it's very rarely that you will walk right around the harbour, but it's just showing you how far it is to get. Like generally you'll walk 5 to 15 minutes walk around the city to get anywhere. So I think as a new student coming to a city, this compactness and ease of getting around is really great because you don't need to rely on anyone. You can just step out your door and start exploring, and you can become really independent really quickly and feel at home really quickly. คุณฟิลนาก็บอกว่าในภาพนี้นะคะคือภาพที่รวมสิ่งต่างๆที่เราจำเป็นต้องมีเนี่ยอยู่ในภาพเดียวแล้วนะคะที่วอลลิงตันมีชายหาดนะคะก็อยู่ในภาพนี้มีภูเขานะคะซึ่งก็เดินทางขึ้นไปได้อย่างสะดวกสบายมีแคมปัสหรือวิทยาเขตทั้ง3แห่งของวิกตอเรียของมหาวิทยาลัยนี้ก็อยู่ในนี้แล้วนะคะห้างนะคะสถานที่ช้อปปิ้งโรงหนังนะคะหรือตึกรัฐสภานะคะซึ่งเป็นตึกรวงพึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพนี้จะบอกทุกอย่างเลยนะคะแล้วชายหาดเนี่ยถ้าเดินจากต้นหาดไปถึงปลายหาดก็ใช้เวลา45 นาทีนะคะแล้วก็การเดินไปไหนมาไหนในเมืองสะดวกสบายมากนะคะใช้เวลา 5-15 นาทีไปสถานที่ต่างๆเพราะฉะนั้นเรียกว่าเป็นเมืองน่าเดินน่าอยู่น่าเรียนมากค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอกันนะคะฟังเราเล่ากันเยอะแล้วเดี๋ยวมาดูภาพหน้าตาของเมืองกันค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็จะมีนักศึกษามาพูดถึงว่าเรียนที่วิกตอเรียแล้วเนี่ยเราจะไปเป็นอะไรหรือไปทำอะไรได้บ้างค่ะ We watch the video this together. There comes a time in everyone's life when they get to discover what they're made of. What will you become? Who will you become?At Victoria University of Wellington, finding your future is just as possible as finding yourself. Victoria is situated in the capital city of New Zealand, recently rated one of the most prosperous countries in the world. Prosperous because true success is reflected in a country's society, because New Zealand knows how to turn economic wealth into social well-being, and its students graduate with more than academic knowledge, they come out with applied intelligence. What makes it unique?
its size, location and diversity. A city influential enough to make a global difference, but compact enough that you feel safe to explore. A university highly ranked and big enough to attract high-caliber academics, but small enough that you can feel free to speak your mind. 3 campuses so integrated in the capital that you'll make career connections, and so full of activities you'll make friends for life. Calburn Campus, home to the humanities, sciences, education and engineering, exposes you to some of the world's most leading research institutes and the city's most spectacular nature. Tiaro, the Architecture and Design School, offers a creative vibrancy both in its studio-style classes and its surrounding creative quarter. The Pipitea campus of law and business immerses you in the country's parliament and diplomatic district and Wellington's waterfront and event-attracting venues. Everything is only 15 minutes away, between campuses, city, accommodation and nature. You will nurture your intelligence and independence, learn to answer and to question. You'll start your career and your life. Come to Victoria University of Wellington to find your future and yourself. เราเห็นวิดีโอของเมืองเวลลิงตันกันแล้วทำให้รู้สึกอยากไปเลยไหมคะนะคะเดี๋ยวอยากไปเลยเดี๋ยวเราฟังข้อมูลจากคุณฟิโอน่ากันต่อค่ะ Great, so now you know about Wellington, New Zealand, and now on to Victoria University of Wellington. So Victoria University of Wellington is a public university, so all New Zealand universities are public universities. It was established in 1897. So this year, 2022, is actually, we're celebrating 125 years since we started in 1897. And fun fact that I just found out the other day, don't know if you're interested, but the first enrolment of the university was 80 students. 80? Yeah, 80. And now we have over 21,000 students at the university. So of these 21,000, we have about 2,500 international students that come from around more than 100 countries around the world. We have more than 100 international partnerships around the world, and these might be for research or exchange or other types of partnerships. As I mentioned before, Victoria University Wellington is the heart of the government, so our parliament is based in Wellington. So we have a big public sector. So the university also benefits from this location. So we have strong connections with government, industry and leading national organisations based in the capital city. The university also has a strong commitment to sustainability, diversity and inclusion. Thank you for that, Fiona. ก็ Victoria University of Wellington นะคะก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1897 เพราะฉะนั้นปีนี้ 2022 นะคะเขาครบ 125 ปีพอดีค่ะคุณฟิโอน่าบอกว่ารู้ไหมว่าตัวเลขของนักเรียนปีแรกนะคะที่มาลงทะเบียนเรียนกับวิกตอเรียเนี่ยตัวเลขอยู่ที่80คนเองค่ะเมื่อ125ปีที่แล้วปัจจุบันเนี่ยจำนวนนักเรียนทั้งหมดของเขาคือ 21,000 คนนะคะและจากจำนวนนี้เป็นนักเรียนต่างชาติ 2,500 คนจากหลากหลายประเทศกว่า100ประเทศนะคะแล้วก็เขายังมีพาร์ทเนอร์ที่เป็นมหาวิทยาลัยทั่วโลกอีกกว่า100แห่งนะคะนอกจากนี้ด้วยความที่ตั้งอยู่ในเมืองหลวงก็เลยมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างแน่นแฟ้นกับหน่วยงานรัฐบาลนะคะแล้วก็องค์กรประเทศใหญ่ๆที่มาตั้งสำนักงานอยู่ที่เมืองหลวงนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ค่อนข้างที่จะมีความสัมพันธ์ที่แน่นๆนะคะแล้วก็โดยเฉพาะในส่วนของการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะความหลากหลายนะคะหรือการเข้าไปมีส่วนร่วมของภาคต่างๆค่ะ So the university has 3 main campuses and these are spread across the city. So on the left-hand side you can see Pipitea campus. This is where we have our commerce, business school and government and also our law school. So this location is a perfect place to study law and business. It is right opposite the New Zealand Parliament. It is next to the Supreme Court. It is next to the High Court. It is in the centre of all the public sector organisations and also the diplomatic missions of the city. So it's perfectly placed to study.
Kelburn campus in the middle, so you'll see the highlighted green area. This is our main campus, and this is up on the hill and it overlooks the harbour. It's very beautiful. Here we have our education, engineering, health, humanities, social sciences and science faculty. And on the right-hand side, the Te Aro campus, this is where we have our architecture and design schools. So those are the three main campuses. We also have three other smaller campuses. One is the Computational Media Innovation Centre. That's in the middle of the city. This is where we have postgraduate design and business courses. Miramar Creative Centre, which you'll see at the top of the picture, is a little bit out of the city, about a 10-minute drive. This is where we have postgraduate film and design courses at a special studio located in the heart of the film district in Wellington. And we also have another one if you study science, marine biology or something like that. We have a coastal ecology lab, which didn't quite fit into this picture, but it's about a 15-minute drive from the city centre. Okay, right. I got that. Right. ก็สำหรับวิทยาเขตของวิกตอเรียนะคะ หลักๆแล้วมี3วิทยาเขตนะคะเราไล่ดูจากทางซ้ายมือนะคะ PPTR Campus นะคะก็จะเป็นวิทยาเขตที่สอน Commerce นะคะสอนธุรกิจนะคะแล้วก็กฎหมายนะคะแล้วก็ที่นี่นะคะยังเป็นที่เหมาะสำหรับการเรียนสาขานี้ด้วยเพราะว่าอยู่ใกล้กับรัฐสภานะคะแล้วก็อยู่ใกล้กับศาลสูงสุดศาลฎีกานะคะของเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนก็จะได้รับประโยชน์จากการที่อยู่ใกล้สถานที่สำคัญเหล่านี้ด้วยโดยเฉพาะนักเรียนที่เรียนทางด้านกฎหมายนะคะก็หลายๆครั้งหรือเรียนรัฐศาสตร์นะคะสามารถเข้าไป observe การประชุมในรัฐสภาได้ด้วยนะคะแคมปัสที่2ซึ่งเป็นแคมปัสหลักชื่อว่าเคลเบิร์นนะคะซึ่งเป็นเมืองแคมปัสเนี่ยก็เปิดสอนครุศาสตร์นะคะวิศวกรรมนะคะด้าน health นะคะด้านมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์แล้วก็วิทยาศาสตร์นะคะของมหาวิทยาลัยแคมปัสที่3อยู่ขวามือเทอาโรนะคะแคมปัสอันนี้จะสอนสถาปัตย์และก็สอนการออกแบบนะคะมีอีก3แคมปัสนะคะที่จะพูดถึงของวิกตอเรียก็คือตัว Computational Media Innovation Center นะคะนี่ก็เรียกว่าอยู่ในใจกลางเมืองนะคะซึ่งก็จะเป็นศูนย์นวัตกรรมของทางมหาวิทยาลัยนะคะอีกแคมปัสหนึ่งค่ะอยู่นอกเมืองชื่อมิรามานะคะ Creative Center อันนี้ต้องขับรถออกไปประมาณ10นาทีซึ่งก็จะสอน postgrad ทางด้านฟิล์มแล้วก็ดีไซน์นะคะก็คือเรียนระดับปริญญาโทมาเรียนที่นี่ส่วนอีกแคมปัสหนึ่งจะไม่เห็นอยู่ในรูปนี้นะคะจะเป็นสอนทางด้าน Marine นะคะคือชีววิทยาทางน้ำนะคะแล้วก็จะเป็นแคมปัสที่อยู่ใกล้ๆชายฝั่งนะคะอันนี้ต้องขับรถออกไปประมาณ15นาทีค่ะThere's just some pictures of the campus. So this is a picture on the top half of the picture is part of a study room in the library. And then at the bottom you can see kind of a hub central meeting area of the university. ก็อันนี้ก็เป็นรูปนะคะหนึ่งในพื้นที่ในมหาวิทยาลัยนะคะด้านบนนะคะจะเป็น Greek Study Room ในห้องสมุดนะคะแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของอาคารซึ่งเป็นสถานที่ให้นักเรียนได้นั่งคุยงานคุยเรื่องทำการบ้านอะไรต่างๆเป็นสถานที่พักผ่อนของนักเรียนค่ะAnd just some more pictures of the campus showing what it would be like. So we've got a lecture theatre there, we've got the cafe, we've got the gym, yoga studio. We've also got the left-hand corner a tuatara. So this is a tuatara. This is an animal which is endemic to New Zealand, and they can live to be over 100 years old. And we have them at the university. We breed them because our scientists study them, and they are related to dinosaurs. Oh, okay. โอเคก็อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมๆในวิทยาเขตนะคะด้านล่างเราจะเห็นห้องเลคเชอร์นะคะก็ใหญ่พอสมควรนะคะเห็นห้องสมุดนะคะเห็นจิมนะคะเห็นสถานที่ให้นักเรียนมานั่งคุยกันปรึกษาเรื่องการบ้านภาพซ้ายบนสุดจะเป็นสัตว์สงวนของนิวซีแลนด์ชื่อว่าทูโอทาร่านะคะก็จะมี
เชื้อสายสืบทอดมาจากไดโนเสาร์นะคะและก็ทางมหาวิทยาลัยนี้เรียกว่าเลี้ยงแล้วก็สงวนสัตว์ตัวนี้มากเพราะว่านักศึกษาที่เป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะก็ทำการศึกษาสัตว์ชนิดนี้ด้วยค่ะ And so, what are we good at? So, the university, we're a comprehensive university, so we generally offer most subjects that you'd be interested in studying. Some niche ones, we don't offer medicine, we don't offer veterinary science, but we basically offer everything else. We are in the QS rankings, we're top 100 in many subjects, including these subjects here. So development studies, English language, literature, geography, law, linguistics, psychology, politics, international relations, and top 50 in some other ones here as well. I won't read them all out, you can read them. And for New Zealand, we are ranked number 1 in research intensity. So the New Zealand government assesses all the universities' research every 4 to 8 years. And they come out with the results, and Victoria University of Wellington twice in a row now has been ranked number 1 in New Zealand for research quality. So this is a really important point to note, as these researchers that are doing this research, they're also teaching you, and they're also teaching you some of the latest research in your courses and determining what you will learn as well. We are ranked 85 in the impact ratings for higher times education, and we are top 1% of the world's universities in 18 different subjects. Our business school is also Triple Crown accredited, so we do have EQUIS, AAC and AMBA, and there are only about 1% of world business schools that do have all 3 accreditations there. ก็ถ้าพูดถึงในส่วนของ ranking ของมหาวิทยาลัยวิกตอเรียนะคะเขาก็ไม่ด้อยไปกว่าใครนะคะเขาก็ถ้าประจำปี 2022 เนี่ยนะคะในการจัดระดับมหาวิทยาลัยโลกเนี่ยเขาอยู่ในท็อป 100 ในหลากหลายสาขาวิชาที่เราเห็นเลยนะคะก็ค่อนข้างเยอะเลยนะคะโดยเฉพาะในส่วนของ English Language and Literature เนี่ยเขาอยู่ในท็อป 50 เลยด้วยซ้ำนะคะแล้วก็ยังติดท็อป 150 ของมหาวิทยาลัยโลกด้วยในหลายสาขาวิชาอีกเช่นกันนะคะคือถ้าพูดถึงทุกสาขาที่เปิดสอนกันที่มหาลัยอื่นๆเนี่ยวิกตอเรียมีหมดค่ะจะยกเว้นแค่สัตวแพทย์แล้วก็แพทย์นะคะอย่างอื่นมีหมดนะคะนอกจากนี้เนี่ย2 ปีติดกันแล้ว2 ปีซ้อนเลยนะคะวิกตอเรียยังได้รับการจัดอันดับเป็นมหาวิทยาลัยอันดับ 1ทางด้าน Research Intensity หรือว่าคุณภาพของการทำงานวิจัยที่ยอดเยี่ยมงานวิจัยที่ออกมาเนี่ยจะเป็นทั้งอาจารย์นะคะผู้สอนซึ่งเป็นเลคเชอร์ของมหาวิทยาลัยที่ทำวิจัยออกมานะคะและเอาความรู้ที่ได้จากงานวิจัยเนี่ยมาสอนนักศึกษาของตัวเองแน่นอนว่าความรู้เหล่านั้นคือความรู้ที่ทันสมัยที่สุดนะคะคือล่าสุดแล้วที่เอามาสอนนักเรียนนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในอันดับที่85นะคะของ Impact Ranking Impact Ranking คืออะไร Impact Ranking ตรงนี้ก็คือว่ามีการโพสต์งานนะคะของนักวิจัยหรือว่าผลงานที่ออกมาจากวิกตอเรียเนี่ยเยอะมากที่สุดเป็นอันดับ85นะคะซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสูงมากแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังอยู่ในท็อป 100 นะคะใน18สาขาวิชาด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะในสาขาธุรกิจนะคะ School of Commerce ของทางวิกตอเรียเนี่ยยังได้ Triple Crown Triple Crown หมายถึงสถาบันทั้ง3แห่งระดับโลกที่เป็นสถาบันชั้นนำนะคะทางด้านธุรกิจนะคะไม่ว่าจะเป็น EQUIS AAC แล้วก็ AMBA เนี่ยต่างยอมรับว่าสาขาธุรกิจของนิวซีแลนด์เนี่ยได้คุณภาพอย่างยอดเยี่ยมค่ะ Thank you. And I also have a note there that it's okay that the university, we are ranked 85 in the impact ratings, which are the UNDP, the UN Sustainability Goals. We're also one of the goals of the university by 2030 is to be carbon zero. So we actually already have 91% of students use public transport or walk
to the university. And we're doing pretty well on our goal to be carbon zero by 2030. 2030 right okay เขาบอกว่าไอ้ตัวเมื่อกี้อันดับ85ที่เป็น impact ranking นะคะอันนี้เซตอัพโดยทาง UNDP โดยที่จะมองถึงเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะในอนาคตโดยนิวซีแลนด์ตั้งเป้าว่าจะเป็นประเทศคาร์บอนซีโร่ภายในปี 2030 นะคะแล้วก็ซึ่งอันนี้จะโชว์ได้จากการที่ 91% ของนักศึกษามหาวิทยาลัยเนี่ยแทบจะไม่ใช้รถเลยแต่จะใช้ Public Transport ขึ้นรถเมล์เอานะคะเดินเอาเพื่อเป็นการประหยัดพลังงานค่ะ Great. So looking at subject areas, what could you study with us? So we have more than 170 different subject areas. So we have 30 undergraduate programs and more than 140 postgraduate programs. So just having a look here, you can see a bit about some of the subjects that we do have. We have really, you can read these, but I'm going to go through some of the very popular ones. So really popular for students coming to Victoria is architecture and building science and design. So we have the broadest architecture program in New Zealand. So if you are coming into an undergraduate degree, you get to your first year, all students study the same thing, which is good. So you get a foundation of architecture and the tools you need to go on. And you can also decide what exactly you might want to study, as there are different types of architecture. So we have architecture, history and theory, interior architecture, landscape, project and landscape architecture. So having that first year, being able to have a foundation and decide what you want to study and then specialise from your second year onwards is a great advantage to studying at Victoria as well. We have many postgraduate options as well. Business is always really popular. We've got pretty much most of the business courses that you will see at other universities. Something that might stand out is we have actuarial science at Victoria University of Wellington. We also have some interesting minors like banking and ethical leadership, business ethics and sustainability. If you are interested in, of course, we've got the arts, very arty city. So a lot of students come to Wellington because they want to study arts and creativity in a creative environment. So they choose Wellington for this because there's a lot going on. Very popular for climate and environment as well, any of those science subjects. I mean, New Zealand is a scientist's dream place to study, is you're pretty much studying what you, especially for things like biology and the environment and geography, you study what's on your doorstep and what's outside your door, which makes it very exciting if you're interested in those subjects. Design, we've got a really big design program and many students choose Victoria for its variety and experience in design. So whether you're interested in animation, design for social innovation, how people interact with the environment, industrial design, interaction design, really great programs at bachelor's level and also postgraduate level. Also our engineering program, we are a relatively young and new engineering program, but one of the things about that is that it makes us really innovative. So we have really big, growing, more and more every year engineering program, which includes artificial intelligence as well. So we have a huge artificial intelligence research centre and one of the newest and only artificial intelligence major in New Zealand as well. So very great engineering programs there as well. So all of our, I guess we can go on to the next one. Oh, sorry, you can go. It's okay. ก็คุณฟิโอน่าก็พูดอย่างเมามันเลยนะคะในสาขาวิชาที่น่ามาเรียนที่วิกตอเรียนะคะเขาบอกว่ามีมากกว่า170สาขาให้เลือกเรียนนะคะมีโปรแกรมในป.ตรีระดับป.ตรีเนี่ยถึง30กว่าสาขานะคะและสำหรับ postgrad ก็คือสำหรับหลังป.ตรีป.โทขึ้นไปเนี่ยก็คือต้อง140กว่าสาขานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีอะไรที่เราอยากเรียนที่นี่มีหมดนะคะอย่างโปรแกรมที่เด่นๆที่เขาเปิดสอนก็จะมีสถาปัตยกรรมนะคะแล้วก็เรื่องการก่อสร้างนะคะ
เพราะอันเนี้ยก็จะมีหลากหลายเมเจอร์ให้เราได้เลือกเรียนทั้งตัวสถาปัตย์เองนะคะตัวอินทีเรียเองนะคะ Landscape Architecture หรือว่าภูมิสถาปัตย์ก็มีให้เลือกนะคะเพราะฉะนั้นสาขานี้เป็นที่น่าสนใจมากค่ะตัว Business แน่นอนค่ะเหมือนกับหลายๆมหาวิทยาลัยที่มีแต่ที่เด่นแล้วก็มีเพียงหนึ่งเดียวที่เสนอสาขาเรียนในธุรกิจนี่ก็คือคณิตศาสตร์ประกันภัยนะคะวิกตอเรียเป็นมหาวิทยาลัยเดียวที่มีสาขานี้ให้เลือกเรียนด้วยค่ะในคณะธุรกิจของเขานะคะนอกจากนั้นก็จะมีสื่อสารนะคะก็มีหลากหลายเมเจอร์ให้เลือกเรียนอีกเช่นกันในสาขาสื่อสารของมหาวิทยาลัยนะคะยังมีครุศาสตร์และการสอนนะคะคนที่สนใจเรื่องการสอนเด็กก่อนปฐมวัยนะคะหรือปฐมวัยนะคะหรือจะสอนภาษาอังกฤษสำหรับเด็กต่างชาติก็มีให้เรียนด้วยความที่เวลลิงตันเป็นเมืองแห่งศิลปะนะคะสาขาศิลปะของเขาก็เลยโดดเด่นด้วยนะคะรวมถึงดีไซน์นะคะคนที่ชอบเรียนแอนิเมชันแล้วก็ Visual Effects นะคะมาที่นี่ได้คนที่ชอบเกมนะคะ Industrial Design Media Design ที่นี่โด่งดังมากนะคะนอกจากนั้นเนี่ยถ้าจะมาเรียนเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องภูมิอากาศที่ปรับเปลี่ยนเราก็จะมาเรียนที่นี่ได้ด้วยและที่สำคัญในสาขา Engineering นะคะแม้ว่ามหาวิทยาลัยนี้ตัวสาขาวิศวะเนี่ยจะยังใหม่นะคะสำหรับเทียบกับมหาลัยอื่นแล้วเนี่ยวิศวะของที่นี่เองยังเน้นไปทางด้านเทคโนโลยีด้วยนะคะแล้วก็ทำให้เขาพัฒนาตัวเองอย่างรวดเร็วและโตขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยเช่นกันโดยเฉพาะว่าน่าจะเป็นหนึ่งในที่เดียวหรืออีกที่หนึ่งเท่านั้นเองที่เปิดสอน AI แล้วในนิวซีแลนด์นะคะ So this is just some more subjects that we have. I won't go too much in detail, but obviously politics and government is very popular for students to come and study those subjects with us, as we are the home of government and a very strong international relations, politics, if you're interested in postgraduate politics and government, very strong public policy and government programs, as well as strategic studies. Our psychology program is huge. We have students from all around New Zealand and the world coming to study our psychology. We have the strongest program in New Zealand. So if you are interested in psychology, great place to come and study. And you can study psychology as part of an arts degree, Bachelor of Arts degree, and you can study it together with more art subjects like history or languages or social policy, if that's what you're interested in, or you can study it as part of a science degree. So there's psychology and maybe biology and geography. So you can study it with either degree, which makes it a bit more flexible for your interests. Also, law, we have a great law school. You can see that they're very popular to come and study that and always ranked very highly. And then we have the rest of these subjects, which are all very popular. Our humanities and social sciences faculty, which encompasses a lot of these subjects, is always very highly ranked, and it is the biggest in New Zealand. ก็นะคะมีหลากหลายสาขาเพิ่มเติมนะคะนอกจากสไลด์ก่อนหน้านี้ที่เราได้พูดถึงไปแล้วนะคะถ้าเราคิดถึงสาขาวิชารัฐศาสตร์และการเมืองนะคะหรือนโยบายภาครัฐเนี่ยเราต้องมาเรียนที่วิกตอเรียค่ะเขามีชื่อเสียงมากและอย่างที่เรียนไปข้างต้นนะคะว่าเขาได้ประโยชน์จากการที่อยู่ที่เมืองหลวงรัฐสภาก็อยู่เมืองหลวงศาลฎีกาก็อยู่เมืองหลวงนะคะเพราะฉะนั้นนักศึกษาในคณะเหล่านี้ได้เบเนฟิตจาก facility เหล่านี้เลยด้วยนะคะ Psychology ค่ะสาขาจิตวิทยาเป็นหนึ่งในสาขาที่ popular มากของมหาวิทยาลัยและน่าจะเป็นสาขาที่เขาเรียกอะไรเข้มแข็งที่สุดหรือว่าสาขาที่มีชื่อเสียงที่สุดทางด้าน psychology ในนิวซีแลนด์นะคะแล้วก็ถือเป็นสาขาที่ใหญ่มากนะคะโดยนักเรียนสามารถเลือกเรียน psychology ผ่าน Bachelor of Arts นะคะหรือจะผ่าน Bachelor of Science ก็ได้นะคะนอกจากนั้นนะคะก็จะมีสังคมศาสตร์นะคะซึ่งถือเป็นคณะที่ใหญ่ที่สุดในบรรดามหาวิทยาลัยของนิวซีแลนด์ด้วยค่ะ Okay, so this is a picture of our law school, which is right next to our business school and across the road from Parliament. It is actually the old government building. So the first government building in New Zealand was the law school, and then they moved to the new one. So it's also a tourist
site as well. อันนี้เป็นคณะนิติศาสตร์นะคะสวยมากซึ่งเคยเป็นอาคารเก่ามาก่อนนะคะรัฐสภาเก่ามาก่อนนะคะแล้วก็อยู่ใกล้กับคณะ business ด้วยแล้วก็อันนี้ยังถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะเป็นอาคารเก่าที่เขาอนุรักษ์ด้วยค่ะ And this, sorry, I'm just going to say the red tree that you would have seen in that picture, that was what we call the New Zealand Christmas tree. ขอสไลด์ก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ Will show this. Oh, okay. Yes. Right. So this red tree, so this is a native New Zealand tree called the Pohutakawa. It's very popular, but it has red flowers around Christmas time, so like December time. So we call it the New Zealand Christmas tree. อันนี้ก็เราจะเห็นนะคะต้นไม้สีแดงซึ่งเป็นต้นไม้ประจำชาติของนิวซีแลนด์ชื่อว่าโพโฮทูคาวา Yes. Yes นะคะก็เป็นต้นไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของคริสต์มาสของนิวซีแลนด์ด้วยนะคะก็อยู่ตรงหน้าคณะนิติศาสตร์เลยค่ะ So these are just some more pictures of classrooms and study options. So they're just more pictures of campus and studies. So we've got some classics studies there with classical pottery from Greece, and we also have some science, some group work, and I think in the right-hand corner maybe something from the design program. อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างชั้นเรียนของสาขาต่างๆนะคะด้านล่างที่เราเห็นเป็นเหมือนน่าจะเป็นเครื่องปั้นนะคะเขาบอกว่ามาจากกรีกอันนี้สำหรับนักเรียนที่เรียนประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็นักศึกษาของวิทยาศาสตร์นะคะหรือธรณีวิทยานะคะแล้วก็อีกหลายๆสาขาก็นี่จะเป็นตัวอย่างค่ะ So I'm not sure too how familiar you are with the New Zealand education system. Maybe if you've been watching a few of these, you'll know a bit about it, but I thought I might just include this slide here. So the bachelor's degree in New Zealand is 3 years, which can be quite different from other countries where the bachelor's degree might be 4 or 5 years. So most bachelor's degrees in New Zealand are 3 years. The bachelor's degree in New Zealand is also internationally recognised. So in case you're wondering if it will be recognised in other countries, yes, it is internationally recognised. So the bachelor's degree is generally 3 years in New Zealand. After that, you can go on to sometimes a postgraduate diploma or a master's degree, which can be from 1 year to 2 years. After that, you can, if you want to, do research, or if you've already got a master's degree, you might want to do some research study in New Zealand, and those are usually 3 to 4 years as well, and they come a bit afterwards. If you do not meet the entry requirements into the bachelor's degree, we also have a foundation year that you can do before that. ก็อันนี้ก็เป็นชาร์ตของระบบการศึกษาของนิวซีแลนด์นะคะก็คล้ายๆของประเทศอื่นนะคะถ้าเราจะเข้าเรียนป.ตรีแล้วอาจจะคุณสมบัติยังไม่ถึงเกณฑ์นะคะก็จะมาเริ่มที่ Foundation ก่อนนะคะแล้วก็มาต่อด้วยป.ตรีโดยภาพรวมของนิวซีแลนด์เนี่ยใช้เวลาประมาณ3 ปียกเว้นในบางสาขานะคะอย่างเช่น Engineering อาจจะ4 ปีนะคะเสร็จแล้วก็ขึ้นไปต่อระดับป.โทนะคะป.โทของนิวซีแลนด์โดยภาพรวมอยู่ที่ประมาณ1 ปีจนถึง1.5 ปีนะคะแล้วก็จะมีทั้งป.โทแบบที่เป็น coursework นะคะหรือว่าเป็นการทำวิจัยนะคะเสร็จจากป.โทตรงนี้ก็ไปต่อป.เอกนะคะซึ่งใช้เวลาอีกประมาณ 3-5 ปีนะคะนอกจากนี้ถ้าจบป.ตรีแล้วก็จะต่ออีกสักปีหนึ่งนะคะก่อนจะขึ้นป.โทเนี่ยก็จะมีตัว graduate diploma รองรับนักเรียนด้วยค่ะSo for bachelor's degrees, they're flexible degrees, and so you usually can study other subjects as well. So if you couldn't make your mind up between business and arts, you can study both. There are some very structured degrees like architecture, design, building science, biomedical science, and law. These are very structured degrees, so there's less flexibility, but most degrees are very flexible. So you start in February, July each year for a bachelor's degree. If it's postgraduate, you might start in February, July, or maybe even November.
And then we've got the tuition fees per year, which are approximately 30,000 to 39,000 New Zealand dollars, depending on what you study. So there are cheaper degrees like a Bachelor of Arts or Business is cheaper than a Bachelor of Engineering or Architecture. ก็โดยภาพรวมนะคะหลักสูตรในระดับปริญญาตรีนะคะก็3ปีแล้วก็จะค่อนข้างยืดหยุ่นจะมีเพียงบางสาขานี่ค่อนข้างจะบังคับหน่อยนะคะหรืออาจจะเรียนยาวหน่อยอย่างเช่นนิติศาสตร์เนี่ยจะเป็น4ปีนะคะแล้วก็โดยภาพรวมเนี่ยเทอมการศึกษาจะมี2เทอมหลักนะคะก็คือเทอมที่1เดือนกุมภาพันธ์หรือเทอมกลางปีจะเป็นเดือนกรกฎาคมนะคะแล้วก็นักศึกษาก็สามารถที่จะเรียนควบได้นะคะก็เรียกว่า double major หรือว่า conjoint ก็ได้นะคะแล้วก็ค่าเรียนต่อปีนะคะอยู่ที่ 30,000 ต้นๆไปจนถึง 30,000 ปลายๆขึ้นอยู่กับสาขาที่เรียนอย่างเช่นเรียนศิลปศาสตร์มนุษยศาสตร์เนี่ยนะคะก็จะอยู่ที่ 30,000 ต้นๆแต่ถ้าเรียนวิศวะนะคะเรียนนิติศาสตร์ทางนั้นก็จะราคาสูงขึ้นไปค่ะSo entry requirements, if you're interested in a bachelor's degree, undergraduate degree, so the Matayom 6 with a GPA of 3.2 or higher. Also, if you've done Thailand general secondary education, you can have completed that, plus 1 year at a recognised Thai university or university somewhere else. International baccalaureate, we also accept, and also A-levels. So one of the things to note about our bachelor's degree is that we do have a guaranteed entrance to our program. So as long as you meet these entry requirements, you'll be able to get into any degree. This is except for early childhood education, music, performance, and midwifery, which do require some extra bits and pieces. But otherwise, all of our other degrees, engineering, business, design, architecture, science, it's guaranteed entrance. There's no portfolios for architecture design. So basically when you're applying, you just submit your basic application and passport and academic documents, but there's no extra documents such as cover letter, portfolio, statement of purpose. So it's really easy process with guaranteed entrance. And then as well as this, you do need to meet the English requirements, which is IELTS 6.0 with no subscore below 5.5 or equivalent. We do accept many other English tests, which I will show you in a moment. สำหรับเรื่องคุณสมบัติการรับเข้าเรียนนะคะในระดับป.ตรีเนี่ยก็มหาวิทยาลัยวิกตอเรียก็ค่อนข้างที่จะทำอะไรให้ไม่ยุ่งยากนะคะไม่ซับซ้อนนะคะแล้วก็ไม่ได้ขอเอกสารอะไรเยอะแยะเลยในการสมัครนะคะคร่าวๆคือว่าถ้าเราจบมัธยม6นะคะม6ของเราด้วย GPA ที่ 3.2 ขึ้นไปนะคะก็สามารถสมัครเข้าเรียนปี1ของมหาวิทยาลัยได้นะคะหรือบางคนอาจจะมีประสบการณ์1ปีเรียนในมหาวิทยาลัยมาแล้วก็ใช้ได้เช่นกันนะคะโดยที่สำหรับคนที่จบปี1มาแล้วหรือมีประสบการณ์เรียนปี1มาแล้วต้องมี GPA ที่ 2.5 หรือสูงกว่านั้นนะคะหรือคนที่จบจากอินเตอร์นะคะด้วย IB Diploma ก็จะต้องมีเครดิตขั้นต่ำอยู่ที่24 points นะคะหรือคนที่จบมาในระบบ Cambridge ของอังกฤษนะคะ GCE A Level นะคะหรือตัว CIE เนี่ยก็จะต้องมี3วิชาแล้วก็ได้คะแนน CCC ขึ้นไปนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ต้องเอาเข้ามาช่วยพิจารณาด้วยก็คือตัวภาษาอังกฤษนะคะภาษาอังกฤษเนี่ยต้องได้ IELTS 6.0 แต่ละแบนไม่ต่ำกว่า 5.5 สำหรับตัวคณะสถาปัตย์เองไม่ได้แต่ต้องเอาพอร์ตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ส่งเอกสารยื่นเอกสารตามปกติเลยนะคะเพราะจริงๆแล้วเขาจะคัดนักเรียนหลังจากจบปี1ค่ะSo a lot of people often ask, why don't you need a portfolio for architecture and design? They think it's strange. Or maybe our architecture design program isn't as great as other programs that do require a portfolio, which is definitely not true. But we don't require a portfolio because our design school wants you to, they don't want you to be maybe influenced by previous design study that you've done. They want you to start new, and start creating from when you start at university and not have to be
influenced by things that you've previously done. So it's an opportunity to start again or continue the style that you've previously had. And you don't need design skills before. You learn everything in your first year of study. If you've already got those skills, that's wonderful. But you will do them all in your first year. And I think that's similar. So as I said, the guaranteed entrance, you don't have to have a background in a certain subject to do degrees, which I think is really great because you can start afresh at university. Maybe you studied lots of sciences at high school and you didn't like them. Come to university and study architecture or design or business or something new. So it's a great opportunity to do that if you don't have those limits. สำหรับคณะสถาปัตย์นะคะเมื่อกี้ที่คุณฟิลน่าแจ้งว่าไม่ต้องใช้พอร์ตก่อนเนี่ยเป็นเพราะว่าหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเพราะว่าที่นี่มีชื่อเสียงหรือว่าเป็นคณะที่สอนให้มีคุณภาพอะไรหรือเปล่าไม่ใช่สิ่งเหล่านั้นเลยเขากลับมองเป็นเรื่องตรงข้ามนะคะว่านักศึกษาทุกคนที่อยากเรียนสาขานี้ควรจะมีโอกาสและควรจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะในการที่จะมาซึมซับเอาในศาสตร์ทางด้านนี้โดยที่ไม่ต้องได้รับหรือว่าใช้อิทธิพลของการออกแบบหรือว่าอะไรที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้แล้วคือให้มาเริ่มใหม่ให้มาเริ่มแบบสดๆกันเลยนะคะให้มาเริ่มมีความคิดสร้างสรรค์กันใหม่ที่นี่นะคะโดยที่ไม่ต้องไปสนใจสิ่งที่เป็นแบ็คกราวด์ของเรามาก่อนหน้านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนไม่จำเป็นต้องมีแบ็คกราวด์ด้านดีไซน์มาก่อนเลยไม่ต้องมีพอร์ตนะคะทุกอย่างจะถูกสอนใหม่ทั้งหมดในปี1ของคณะสถาปัตย์ค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเปิดโอกาสสำหรับทุกคนเลยนะคะบางคนอาจจะเพิ่งมาค้นพบตัวเองก็มาเริ่มเรียนที่วิกตอเรียได้ค่ะในคณะสถาปัตย์ค่ะ So if you do not meet any of those entry requirements, we do have some other pathways to university. So we do partner with NCUK, so you can do their foundation program to get entrance to the university. Also, if you do their international year 1, you could get 1 year of credit to your degree in New Zealand. So that means your degree would only take 2 more years rather than 3 years. We also work with their pre-masters program. So you could get admissions into selected masters in business degree. There's also our university foundation program, which is run by Up Education. So they have 3 intakes per year, and this is guaranteed entrance to the university. This meets your English and your academic requirement to all of our programs, except the ones I mentioned before, similar early childhood education, music performance, and midwifery. Yes, good memory. So you can do this program online or you can do it in person. So that's quite great. If you don't necessarily want to go to New Zealand yet, you can study it online here in Thailand and then come to New Zealand. It saves a bit of money with living costs and things like that. So that's also another option. Also, you could have studied at another tertiary institution. So maybe you studied at a university level institution in Thailand or another country. You can transfer to Victoria University of Wellington. And yes, or maybe you're going to New Zealand and going to study at another institution first. As long as your qualification is at a certain level, you could also be granted entrance. ก็สำหรับผ่านเวรนะคะเส้นทางที่จะนำสู่การเข้าเรียนป.ตรีหรือป.โทที่วิกตอเรียเนี่ยก็มีหลากหลายเส้นทางให้เลือกนะคะอย่างเช่น NCUK ซึ่ง NCUK เนี่ยก็จะสอนหลักสูตร Foundation นะคะเราสามารถเรียนจากเมืองไทยเลยก็ได้นะคะ NCUK เนี่ยนอกจากจะสอนตัว Foundation แล้วก็จะมี International Year 1 หมายความว่าเราจะเรียนปีแรกในสาขาที่เราจะเรียนป.ตรีที่วิกตอเรียเนี่ยเรียนกับ NCUK แล้วก็เขาก็จะ cross credit นะคะคือโอนหน่วยกิตมาให้เพราะฉะนั้นป.ตรีเราจะเหลืออยู่แค่2 ปีค่ะนะคะแล้วก็ตัว pre-master ก็สามารถเรียนได้ด้วยนะคะอีกอันนึงจะเป็น foundation นะคะคือหลักสูตรป
ก่อนปตรีนะคะก็คือปูพื้นฐานให้ก็คือตัว Foundation เนี่ยจะสอนโดย Art Education นะคะอันนี้ก็เรียกว่าการันตีนะคะสอบผ่านตัว Foundation ของ Art เนี่ยก็จะไปเรียนต่อปตรีของ Victoria ได้ในสาขาที่เราเลือกยกเว้นบางสาขาที่จะมีข้อกำหนด specific อย่างเช่นเรียนดนตรีนะคะเรียนพดุงครรภ์นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งwe have got music performance music performance นะคะสาขาเหล่านี้แล้วก็ early childhood นะคะที่จะมีสาขาที่จะมีข้อกำหนดเฉพาะนะคะที่จะเข้าไปเรียนผ่าน Foundation ตรงนี้ยังไม่ได้นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยอีกอันหนึ่งที่ถือว่าเป็นเรื่องดีด้วยนะคะคือว่าถ้าบางคนจบปตรีปี 1มาแล้วจากเมืองไทยสมมตินะคะแล้วก็ไม่ชอบแล้วอยากไปย้ายต่อไปเรียนมหาลัยที่นิวซีแลนด์ตรงนี้เขาก็รับด้วยนะคะหรือเรียนที่สถาบันอื่นในนิวซีแลนด์มาแล้วนะคะจะจบมาแล้ว1ปีนะคะอาจจะเป็นตั้งแต่ level 4 หรือสูงกว่านั้นก็สามารถมาเข้าที่ Victoria ได้ด้วยนะคะ So postgraduate studies, if you are interested in postgrad, we have a huge range of programs. So please check them out on our website. As mentioned before, postgraduate diploma qualifications run from 12 months to 5 years. So postgraduate diplomas are usually 12 months. Masters by coursework or research, 12 to 18 months. Masters by coursework and research, 24 months. So usually the first 12 months you will do coursework and the second 12 months you will do research. And then if you're doing a 2-year Masters by research or a PhD, this could be 1 to 5 years. So depending on what you're interested in studying. So we also have many conversion masters. So for example, I will go through the entry requirements for postgraduate in a moment, but the qualifications that are relevant bachelor's degree is not required. I just thought I'd name a few: Master of Global Business, Master of Business Analysis, Master of Professional Accounting, which is the chartered accounting pathway, so you can be a chartered accountant around the world. Also Master of Software Development and Master of User Experience Design. You don't have to have a background, you just need to have a bachelor's degree to get into those programs. ก็สำหรับตัวหลังปตรีนะคะอันนี้ก็จะเป็น postgrad studies เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ตัวดิโพลมานะคะคืออนุปริญญาโทเนี่ยใช้เวลาเรียน12 เดือนหรือ1 ปีนะคะหรือจะเป็นตัวปโทนะคะปโทแบบเรียน coursework นะคะก็ปรับตั้งแต่1 ปีถึง1 ปีครึ่งนะคะถ้าเป็นปโทบวก coursework แล้วก็บวก research หรือทำวิจัยด้วยเนี่ยก็ประมาณ2 ปีนะคะโดยปกติถ้าวิจัยอย่างเดียวก็อยู่ที่ 1-5 ปีนะคะก็แล้วแต่แล้วก็อีกอันนึงตัวปโทของ Victoria เนี่ยก็มีสาขาหลากหลายนะคะที่เหมาะสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้จบปตรีมาแบบตรงสายนะคะสาขาที่เปิดรับคนที่ไม่ได้จบปตรีตรงสายมาก็จะเป็น Master of Global Business นะคะนี่เป็นตัวอย่างนะคะ Master of Business Analysis นะคะ Master of Professional Accounting ตัวนี้ก็คือจะนำสู่การจดทะเบียนเป็นนักบัญชีวิชาชีพที่นิวซีแลนด์นะคะแล้วก็มี Master of Software Development นะคะ Master of User Experience Design ซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของสาขาที่ไม่ต้องจบปตรีตรงมาเราก็มาเรียนปโทได้ค่ะ So for entrance into most of our master's programs, other than the ones just mentioned, you will need a bachelor's degree and a relevant degree that is relevant to whatever the master's is. Generally, you need a B average, which is about a 3 to 3.2 GPA from the Thai GPA standards. Some programs require higher than that, so maybe the equivalent to a B+. And some programs also have additional requirements such as CV, recommendation letters, portfolio, statement of purpose, but all of that information can be found on our website under the entry requirements. So English requirement for most of the postgraduate programs is IELTS 6.5 with no subscore below 6.0 or equivalent. สำหรับเกณฑ์การรับเข้านะคะคุณสมบัติสำหรับผู้ที่จะมาเรียนปโทนะคะก็คือจริงๆแล้วแต่ละสาขาก็จะมีข้อกำหนดเฉพาะของตัวเองนะคะแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยก็คือว่าเราต้องจบปตรีมาด้วยเกรด3 ถึง 3.2 ขึ้นไปนะคะบางสาขาก็จะเอาสูงกว่านั้นนะคะอาจจะมีค่าเฉลี่ยที่
ไปนะคะแล้วบางสาขาเองก็อาจจะขอเพิ่มเติมนะคะอย่างเช่นอาจจะขอ CV อาจจะขอจดหมายรับรองจากอาจารย์นะคะอาจจะขอ SOP จากเราอาจจะขอพอร์ตจากเราแล้วแต่สาขาค่ะนอกจากนี้ตัวภาษาอังกฤษเองเราต้องใช้ IELTS คะแนนที่ 6.5 ขึ้นไปนะคะแต่ละแบรนด์ต้องไม่ต่ำกว่า 6.0 ค่ะ Right, so these are all of the English language tests we accept. I won't go into them in detail, but they're all equivalent to the IELTS levels 6.0 or 6.5. If you don't meet the English language requirement, you can do one of these tests, or we also have an English program that you can do at the university. This is English for Academic Purposes, EAP. So you can do this for your bachelor's degree if you need it, or for your postgraduate qualification. So it is an academic English course. It's not general English. It's specifically designed and run by our School of Linguistics and Applied Studies to prepare you for university study. สำหรับตัวผลสอบภาษาอังกฤษนะคะทางมหาวิทยาลัยก็ไม่ได้รับแค่ IELTS อย่างเดียวนะคะแต่สามารถรับสาขาคะแนนอื่นๆที่เทียบเท่า IELTS ได้ด้วยนะคะอย่างเช่นรับ TOEFL นะคะรับ Pearson หรือ PTE นะคะรับตัวผลสอบ Cambridge นะคะ C1 หรือตัว CAE นะคะหรือ C2 ที่เรียกว่า CPE นะคะแล้วก็จะมีตัว NCEL นะคะซึ่งเป็นหลักสูตรการสอนภาษาอังกฤษของ NCQA ของนิวซีแลนด์นะคะชื่อ New Zealand Certificate in English Language นะคะหรือ NCEL นะคะแล้วก็หลักสูตร EAP ซึ่งเป็นหลักสูตรสอนภาษาอังกฤษของทางมหาวิทยาลัย Victoria เองนะคะหรือหลักสูตร APA ซึ่งเป็นหลักสูตรสอนภาษาอังกฤษเชิงวิชาการของสถาบันภาษานิวซีแลนด์ที่เป็นที่รับรองของมหาวิทยาลัยของนิวซีแลนด์นะคะหรือจะเป็นอีกตัวหนึ่งด้านล่าง C1 Expert International ISO เนี่ยตัวนี้ก็รับเพราะฉะนั้นมีคะแนนหลากหลายที่ทางมหาวิทยาลัยรับถ้าเราถนัดสอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นเลยค่ะแล้วก็เทียบคะแนนเทียบเท่า IELTS เข้าไปเท่านั้นเองนะคะสำหรับตัวภาษาอังกฤษ AP หรือภาษาอังกฤษเชิงวิชาการของมหาวิทยาลัยวิกตอเรียเนี่ยก็จะใช้เข้าได้ทั้งตัวป.ตรีและตัวป.โทนะคะซึ่งแน่นอนไม่ใช่ภาษาอังกฤษทั่วไปเป็นการสอนเชิงวิชาการเชิงลึกให้นักเรียนพร้อมที่จะเข้าเรียนในระดับมหาวิทยาลัยนะคะเป็นหลักสูตร12สัปดาห์นะคะจะสอนจะเปิดรับเข้าเดือนกุมภากรกฎาแล้วก็เดือนตุลาโดยที่คนที่มาเรียนเนี่ยต้องมีเกณฑ์ภาษาอังกฤษมาแล้วเทียบเท่า IELTS 4.5 หรือ TOEFL ที่32นะคะแล้วก็สามารถสอบออนไลน์ placement test ของทางมหาวิทยาลัยได้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นวิดีโอแสดงให้เห็นค่ะว่าใน1วันของนักศึกษาต่างชาติที่มาเรียนที่วิกตอเรียเนี่ยชีวิตเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ My name is Ang Ching Ting. I'm from Malaysia and I'm studying education. Personally, I learned English from here very effectively. You are allowed to make mistakes. They will give you lots of space to grow up. My name is Devin Dowd. I'm from Toronto, Ontario, Canada, and I'm studying a Bachelor of Design Innovation. There aren't many universities which offer courses like Victoria does. I'll plunk myself down in a comfy beanbag right at the front of the class. We'll probably watch some interesting clips and sometimes we'll go out and make a little short 1 minute or 2 minute film in less than 30 minutes. My name is Aiko Sato. I'm from Japan and I'm studying tourism management and development study.
When I applied, I could contact anytime and talk with actual people working here. And I was quite happy about getting to know university beforehand. Victoria was the only university which gave me that kind of service. My name is Guyo Gufu and I'm from Kenya. I'm doing a Master of Science in Ecology and Biodiversity. The relationship between the students and the lecturers is like the relationship between colleagues. I'm allowed to plan my day the way I want. Generally, it's just reading, tending to my plants in the greenhouse, tutoring, and then occasionally I go out to my field site at Queen Elizabeth, where I would go and collect data, including plant survival and their growth. My name is Anya. I'm from Hamburg in Germany, and I'm doing a Master of Law. The university is a nice place to study. Of course, it's a nice building. It's an old government building, which makes it really nice. It's a big library, which is good, and up-to-date computers. That's really good. When you go to the city centre, you have lots of cafes and restaurants, and I think that's quite nice. Matterhorn, Viva Mexico, Seoul House, Arashi Japanese restaurant. You'll never be hard-pressed to find your favorite foods here. Wellington, I think, is a very diversified city. And it's all at your fingertips. The government sits here, and you also have lots of cultural activities. I love Wellington because I love music. Go to the theatre, to the cinema. The other day I went to International Film Festival. Then you have the waterfront where you can just take a walk. I like the environment. I really see rubbish on the road, for example. I kind of like the sound of the ocean. And the air is clean, the water is clean. Beaches are all public. And the botanical gardens. The museum, Te Papa. So there's lots to do here, and I think it's just really easy to get along well here. It feels good. Hi Anna. Hello. Currently I work for Victoria International. I work in a library. I chose to do my internship at the Ministry of Justice. We can access student job search service and we can find job on website. There's career service as well. Their website also help to find part-time job. Normally in the evening, I will do some volunteer work. Sometimes I go to the gym. And after that, So once class is I over, go home at about 5 o'clock. That's my day at school. That's about my day, actually. I'll come back home and I'll start getting on dinner right away because I enjoy cooking for people. we will go out and have nice meals. I often go with my friends for dinner. We basically try everything. Mostly I cook at home. Either we meet with friends, we just have dinner together, or we go out and have a beer or whatever outside in a bar. The night scene in Wellington is fantastic. I've never seen a city with such a dense population of clubs and bars. And lots of house parties as well. I would absolutely recommend Wellington and Victoria University. It's just fun being here. Everything's at your doorstep. Big enough to have all the trappings of a big city, but small enough to be personal. It's something that only Wellington can offer. You have a good time here. Okay. เป็นไงบ้างคะ เห็นวิดีโอของตัวอย่างชีวิตนักเรียนใน1 วันแล้วว่าเขาทำอะไรกันบ้าง ยิ่งอยากทำให้อยากไปเรียนที่วิกตอเรียไหมคะ เดี๋ยวเรามาฟังข้อมูลต่อกันอีกนิดหน่อยค่ะ Great. So, what about after you study? While you are studying, the university and Wellington itself has lots of support services to help you prepare to get into the workforce, whether you want to get a part-time job while you're studying or looking to get a job once you graduate. So at the university, we have a careers office. So they offer guidance for job applications, CVs, interview techniques, everything like that. They also run big career expos at the campuses. So every year we have about 10 to 12 different career expos where a lot of companies from the Wellington region come into the university and they recruit students, new graduates into their roles. The careers office also promotes job opportunities. So they do have a big board in the careers office and also online where job opportunities are available and internships and volunteering opportunities. Work Ready in Wellington is also it's run by the Wellington City Council. So they run lots of workshops to help students prepare for the workforce before they graduate. So these are run by the council. So no matter where you study, if you're studying in Wellington, you'll have access to these as well.
We do have a really great program in New Zealand called Student Job Search. So this is the best way to find a part-time job or a casual job while you are studying. I know I used it a lot when I was studying to get lots of very random, interesting jobs. So lots of students, they might work in a retail store, in a restaurant, at the university, in the library, as a research assistant. I know when I was at university, I got some casual jobs, so they have a lot of one-off jobs. I helped a lady clean her house, helped a lady with her small business. She needed someone to make boxes and things. I know a student I was talking to recently, she has a part-time job cooking for a family, so she'll cook for a family 4 days a week. Other students work at the university, some in the international office. There are all sorts of jobs out there that you can get, just as long as you're flexible and open to anything. A lot of, I know some people, just giving examples here, but I know a lot of students help people with gardens in the weekend, so sometimes people need weeding done, or if someone's moving as well, so sometimes you can get a good weekend job helping someone move and things like that. But there's a big variety out there, and Student Job Search is a great place to do that, and you'll get access to that when you are a student. When you are studying, so on a student visa, you are eligible to work 20 hours per week when you're studying, and that's during the term time. You can work full-time in the holidays over the summer. So minimum wage in New Zealand is at the moment $21.20 an hour, so that's about 465 Thai baht. After you study in New Zealand as well, you can be eligible for a post-study work visa for up to 3 years, depending on what you study. And these are just some of all these icons here are just some of the companies that come into the university during our career expos and recruit students. And they're also based in Wellington as well. ก็นะคะเวลาเราจบแล้วเราก็อาจจะกังวลว่าเราจะต้องทำงานที่ไหนนะคะมีซัพพอร์ตอะไรบ้างที่จะมาช่วยเราตรงนี้เรื่องหางานทำนะคะไม่ต้องกังวลเลยทางมหาวิทยาลัยเนี่ยมีหน่วยงานรองรับนะคะที่จะคอยซัพพอร์ตนักศึกษาที่จบแล้วหรือหางานก่อนจบด้วยซ้ำนะคะตรงนี้นะคะหลักๆก็จะมีตัว Career Office นะคะหรือ Career Advice Service นะคะช่วยอะไรเราบ้างก็จะช่วยแนะนำว่าเราต้องเริ่มต้นทำสมัครยังไงนะคะทำ CV ยังไงเทคนิคการสัมภาษณ์งานต้องยังไงบ้างนะคะนอกจากนี้ก็จะยังมี Career Expo นะคะคือเอานายจ้างนะคะมาเปิดบูธนะคะแล้วก็ให้นักศึกษาเข้าไปพูดไปคุยเพื่อที่จะแนะนำตัวเองกันก่อนนะคะแล้วก็ประกาศงานต่างๆให้นักเรียนได้รับทราบนะคะนอกจากหน่วยงานนี้แล้วของมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะมีตัวองค์กรที่ชื่อว่า Work Ready in Wellington ซึ่งอันนี้ก็จะรันบายเขาจะดำเนินการโดยเทศบาลเมืองเวลลิงตันเองเลยนะคะก็จะช่วยเตรียมเราในการหางานทำนะคะหลังจากเรียนจบด้วยนอกจากนี้ก็ยังมี Student Job Search นะคะอันนี้หลักๆก็จะเป็นเรื่องพวกงานพาร์ทไทม์ต่างๆเนี่ยก็จะมาประกาศอยู่ในนี้ทั้งหมดนะคะถ้าเราไม่เลือกงานเนี่ยคุณฟิโอน่าบอกว่าสมัยเขาเป็นนักศึกษาเขาก็หางานพาร์ทไทม์ทำนะคะบางคนก็ไปช่วยงานแอดมินบางคนก็ไปช่วยทำอาหารนะคะบางคนก็ทำงานอยู่ในออฟฟิศของนักเรียนอินเตอร์นะคะบางคนไปทำสวนก็มีค่ะบางคนก็ทำเฉพาะเสาร์อาทิตย์อย่างเช่นมีคนจะย้ายบ้านนะคะเราก็ไปช่วยตรงนี้ก็จะได้ค่าจ้างหมดเลยโดยที่ค่าจ้างขั้นต่ำของนิวซีแลนด์เนี่ยอยู่ที่ 21.20 เหรียญนิวซีแลนด์นะคะต่อ1ชั่วโมงนะคะและในระหว่างเปิดเทอมเนี่ยเราทำงานพาร์ทไทม์ได้20ชั่วโมงต่อสัปดาห์แต่ถ้าปิดเทอมเราทำได้ full time เลยนะคะสำหรับตัว post study work visa ก็คือวีซ่าเปิดให้หางานทำหลังจากเรียนจบเนี่ยโดยปกติถ้าจบตรีโทเอกนะคะก็จะได้ตัว post study work visa ตรงนี้3 ปีนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็เราก็พอapplyวีซ่าตัวนี้แล้วก็อยู่หางานทำที่นู่นได้ตัวอย่างของทางบริษัทนะคะที่เข้ามาเป็นพาร์ทเนอร์กับมหาวิทยาลัยหรือว่านักศึกษาจบไปแล้วไปทำงานหรือบริษัทเหล่านี้มาออกบูธนะคะในงาน Career Expo ของมหาวิทยาลัยเราจะเห็นนะคะเป็นบริษัทระดับโลกทั้งนั้นเลยค่ะ So this is just another campus picture. This is actually in our science engineering building. And on the right-hand side, you can see this
picture of an old man. That is Alan McDiarmid. So he is actually a Nobel Prize laureate and he studied at Victoria University. He actually also went to my high school, which was Hutt Valley High School. Which is Hutt Valley High School. Hutt Valley? Yeah, okay. So if you're interested in going to high school, then yes, anyway. So Alan McDiarmid is, he won the Nobel Prize for chemistry. So he actually he did some research about conductive polymers, which is actually one of the reasons we have cell phones now with the touch screen. So very important discovery and research that he did. ก็อันนี้เป็นตัวอย่างของตึกที่เรียนนะคะของวิทยาศาสตร์แล้วก็ engineering นะคะด้านขวามือเราจะเห็นรูปของท่านหนึ่งนะคะคุณอารันเดมิดนะคะซึ่งจบจากโรงเรียนของคุณฟิโอนาด้วยนะคะ Hutt Valley นะคะซึ่งเป็นโรงเรียนมีชื่อของเวลลิงตันด้วยนะคะท่านนี้คุณอารันเป็นนักเคมีรางวัลโนเบลนะคะในสาขาเคมีนะคะเพราะว่าเป็นคนค้นพบโพลิเมอร์นะคะตัวโพลิเมอร์ตัวนี้ทำให้เราได้ใช้นวัตกรรมหลายๆอย่างอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือของเราค่ะท่านก็เป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยค่ะ So a bit about student experience. So I've mentioned before how great Wellington is a city to live. So there's so much to do in Wellington, whether it comes to restaurants or cafes. We have more cafes per capita than New York. Or festivals and movies or going for a walk on the beach. There's a lot to do, always something happening in Wellington. There's also a lot happening at the university as well. So lots of things you can pick and choose from. So it all starts with your new student orientation. So this is the big student welcome party week at the beginning of each year, each trimester. So during this week, you'll be able to sign up for lots of different activities. We have over 180 student clubs that you can sign up for and join, societies and sports clubs. We also have an international buddy program. So similar to maybe buddy programs you've had before, you can get buddied up, paired up with a local student. So this student will help you with getting to know Wellington, getting to know the university, and they also run lots of different events throughout the year for you to interact with other students and get engaged and feel more comfortable when you're learning about Wellington, New Zealand culture and the university. We also have lots of student associations and societies. We have an international student society. We have a Thai student society. While you're studying, you can also go on exchange. So you can have 2 international experiences. So we have student exchange partners with more than 140 university partners around the world in the Pacific, in Asia, in Europe, in the America, and in the Americas at very prestigious universities. We also have excellent extracurricular programs. So we have leadership programs and community volunteering programs that you can join while you're at the university. And these programs help you get involved in the community, enhance your leadership skills, your employability skills, and you also can get an award on your transcript at the end of them. So being Thai in Wellington, we don't have the biggest Thai population in Wellington, but we do have a Royal Thai Embassy located in the capital city. So they're always very involved when it does come to Thai activities, and they connect a lot with the university when those things do happen. We do have a Thai student association as well, who run lots of different events. And we have many delicious Thai restaurants in Wellington that you can enjoy. ก็สำหรับนักศึกษาที่จะมาเรียนที่นี่นะคะก็ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ค่อยได้ทำอะไรนะคะที่เวลลิงตันมีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยค่ะนะคะแล้วเวลลิงตันเองได้ชื่อว่าเป็นเมืองหลวงแห่งกาแฟนะคะมีกาแฟคาเฟ่นะคะให้มากกว่าจำนวนประชากรต่อหัวซะอีกนะคะมากกว่านิวยอร์กด้วยซ้ำนะคะแล้วก็ตัวมหาวิทยาลัยเองเนี่ยสำหรับนักเรียนที่มาใหม่เนี่ยก็จะมีorientation ให้นักเรียนนะคะให้ปรับตัวได้ตั้งแต่ต้นเลยมีคลับ
นะคะมีชมรมมีโปรแกรมบัดดี้ที่จะคอยช่วยนักเรียนนะคะมี Student Association คือชมรมนักเรียนต่างชาตินะคะที่จะคอยสนับสนุนช่วยเหลือแล้วในระหว่างที่เรียนก็จะสามารถทำ Student Exchange ได้ด้วยไปยังมหาวิทยาลัยชั้นนำนะคะคือนอกจากมีประสบการณ์ที่วิกตอเรียแล้วก็ยังสามารถที่จะไปเอาประสบการณ์จากต่างประเทศได้ด้วยนะคะนอกจากนั้นที่เวลลิงตันเนี่ยก็ยังมีชุมชนคนไทยอยู่ที่นั่นด้วยก็จะมีสถานทูตไทยอยู่ใจกลางเมืองนะคะก็จะมีไทย Student Association ด้วยชมรมคนไทยนะคะนอกจากนี้ร้านอาหารไทยอยู่ในเมืองเวลลิงตันก็มีเยอะมากค่ะ So if you're looking to live in university accommodation while you're at the university, we have 14 different options for you, and these range from catered options where food is included, and also self-catered options where you make your own food. So all of our halls are within walking distance from the campuses. So there'll be 5 to 15 minutes walking distance. And from the pictures I showed you before of our campuses, all of the accommodation is just around 5 to 10 minutes walking distance from those locations. If you are interested in homestay as well, we do have homestay options you can organise. So all of the halls do have many activities as well, so more opportunities for you to get involved and meet other students. They run activities throughout the trimester and throughout the year, quiz nights, sports events and things like that. And they all have student support coordinators, so in all of your halls you will have someone to support you with personal, academic and cultural support if you need it. So looking at living expenses, so 1 year is approximately 17,000 New Zealand dollars in baht. So there's 1 New Zealand dollar is about 58 US cents and 22 baht. 22 baht. That's about right. Yes. And yes, you can. เรื่องหอพักเรื่องที่พักนะคะก็ทางมหาวิทยาลัยยังมีหอไว้รองรับเรียนถึง9หอนะคะมีทั้งแบบที่มีอาหารรวมอยู่ในนั้นกับไม่มีอาหารคือเราต้องทำเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนสามารถเลือกได้และหอที่รายรอบอยู่แต่ละแคมปัสเนี่ยก็ใช้เวลาเดินไม่นานจากตัวแคมปัสนะคะ 5-15 นาทีเป็นภาพรวมนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าค่อนข้างใกล้แล้วก็จากหอเองก็สามารถเดินไปไหนมาไหนในเมืองได้อย่างสะดวกสบายนะคะมีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์พร้อม Wi-Fi พร้อมนะคะแล้วก็มีคนดูแลประจำหอตลอดเวลาด้วยเพราะฉะนั้นเรียกว่าค่อนข้างสะดวกสบายสำหรับนักเรียนนะคะถ้าพูดถึงค่าครองชีพค่าใช้จ่ายเนี่ยนะคะต่อปีนะก็จะต้องเตรียมเรื่องค่าที่พักค่าอาหารค่ากินอยู่เนี่ยไว้ที่ประมาณ 17,000 เหรียญนิวซีแลนด์เราคูณด้วย22 บาทนะคะถ้าจะเป็นเงินไทยนะคะส่วนค่าเรียนอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะคะตั้งต้นอยู่ที่ประมาณ 30,000 เหรียญจนถึงประมาณ 30,000 ปลายๆค่ะ So international student support. So as a student at Victoria University of Wellington, you will have access to all of the support services that all our students do, all of our local students as well. You also have another layer of support, which is from our international office. So our international student support will also support you in other ways which will be required. So for example, when you arrive, you can order an airport pickup and we'll pick you up from the airport and drop you off at your accommodation. We do organise the international orientation for when you arrive. So this is usually a week before classes start and you'll have a couple of days of orientation which just help you learn more about the university, its services and what you need, important points that you need to know as an international student. We've also got a visa officer, we have pastoral care, so if you have any personal, academic, cultural concerns, you can come straight to our international office and we have trained advisors who will be there to help and support you. And we also run the International Buddy Program. We do have many other support services at the university. It's very important at the university. We have counselling and student health, disability services, learning support and academic advisors. They're really great. Especially with the transition from maybe from Thailand to New Zealand education system or from high school to university, it's very different. So you've got people there, they run lots of academic workshops,
English for academic writing workshops, grammar workshops. They can proofread your assignments, so they're very good in that respect. We've also got a language learning centre, student finance office, career development, and accommodation service, and LGBTQI+ student support services. นอกจากสิ่งที่นักศึกษาแล้วนะคะก่อนหน้านี้มีเรื่อง career มีเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยบริการอันนึงที่นักศึกษาจะได้เนี่ยก็จะจากสำนักงานนักเรียนนักศึกษานานาชาติของทางมหาวิทยาลัยเองนะคะซึ่งอย่างเช่นช่วยเรารับเราที่สนามบินอันนี้เราจองได้ฟรีด้วยนะคะเขาจะจัดปฐมนิเทศให้ด้วยนะคะแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องประกันสุขภาพนะคะดูแลเรื่องวีซ่าดูแลเรื่องความเป็นอยู่ของเรานะคะหรือมีทีมงานที่จะคอยดูเรื่องการเรียนของเราว่าเราไปถึงไหนมีปัญหาวิชาอะไรไหมนะคะนอกจากนี้เขายังหน่วยงานเนี้ยนะคะที่ดูแลนักศึกษาต่างชาติเนี่ยก็จะจัดบัดดี้โปรแกรมให้เราด้วยอื่นๆก็จะมีเรื่องการเรื่องสุขภาพนะคะเรามาปรึกษาได้นะคะหรือผู้พิการนักศึกษาที่ต้องการความช่วยเหลือตรงนี้ก็มาดูได้นะคะเรื่องlearning support ต่างๆช่วยได้เรื่องการเรียนภาษานะคะเรื่องการเงินนะคะเรื่องการพัฒนาวิชาชีพต่างๆแล้วก็ยังมี LGBTQI support ในส่วนนี้ด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเรียกว่าครอบคลุมทุกด้านนะคะสำหรับสำนักงานดูแลนักศึกษานานาชาติของมหาวิทยาลัยค่ะ So a little bit about the scholarships. So we do have quite a number of scholarships available for students. The big list is on our website, so I've just chosen some here to share with you. So we do have a scholarship especially for 2023. So if you are planning to come and study with us next year, starting in trimester 1, starting in February, July or November, you may be eligible for the 2023 Vice Chancellor's Undergraduate Excellence Scholarship. So this is worth $10,000. There's missing an O there. It is $10,000. So if you have done well in your studies and have an A range GPA, which is about I think a 3.5 plus GPA in your studies, then and are studying your bachelor's degree, then you can be eligible for that. It is an automatic scholarship, so if you are eligible, then you will automatically receive that. You do not need to apply for it. You just need to meet the criteria and be starting in 2023. We also have general international student scholarships. These are called the Tongarewa scholarships, and they are available every intake. And these are $5,000 to $10,000, and they're open to undergraduate and postgraduate studies. We do have some master's-specific scholarships, so some in science and some in law, depending on what you are planning to study. And we do have high school scholarships. So if you are coming to study high school in New Zealand and then transferring to Victoria University of Wellington when you finish, we do have a grant. So every student who comes from a New Zealand high school and studies at Victoria University of Wellington will automatically receive $2,000 grant. We also have International Excellence School Labour Scholarship. So if you do achieve excellence in high school and apply and come to Victoria University of Wellington, you could also receive that, which is about $20,000, $10,000 in your first year and $5,000 each following year. Right. ก็เรื่องทุนการศึกษานะคะน่าจะเป็นหนึ่งในประเด็นที่นักศึกษาสนใจอยากได้ข้อมูลนะคะโดยภาพรวมแล้วเนี่ยสำหรับปี 2023 เนี่ยก็จะมีทุนเรียกว่าทุนของอธิการบดีนะคะมีในระดับป.ตรีเนี่ยจะเป็น Undergraduate Excellence Scholarship ทุนนี้มีมูลค่า 10,000 เหรียญนิวซีแลนด์นะคะโดยที่คนที่จะเข้าขายทุนเนี่ยต้องได้เกรดเฉลี่ย 3.5 ขึ้นไปนะคะสำหรับการมาเรียนป.ตรีนะคะอีกทุนนึงจะเรียกว่าทองการีว่านะคะ scholarship ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นทุนที่ให้กับทั้งป.ตรีและป.โทนะคะมูลค่าทุนอยู่ที่ 5,000 ถึง 10,000 เหรียญนะคะนอกจากนี้เนี่ยบางสาขาเองอย่างเช่นวิทยาศาสตร์เองหรือทาง law เองกฎหมายนะคะก็จะมีทุนเฉพาะของแต่ละสาขาให้ด้วยนะคะหรือนักเรียนไทยที่ไปเรียนจบมัธยมที่นิวซีแลนด์นะคะก็จะมีทุนแล้วก็เรียนจบแล้วต่อปริญญาที่วิกตอเรียก็มีทุนให้เลย 2,000 เหรียญนะคะในการเข้ามาเรียนนะคะนอกจากนี้ก็จะมีผู้เป็น postgrad research scholarship
scholarship นะคะมูลค่ามากถึง 20,000 เหรียญนะคะโดยปีแรกจะมีมูลค่า 10,000 เหรียญแล้วก็ปีถัดมาก็จะเป็น 5,000 นะคะที่จะอันนั้นจะเป็นมูลค่าทุนสูงสุดเราหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในหน้าเว็บไซต์ของทางมหาวิทยาลัยค่ะหรือจะสอบถามมาทางเราก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราชมวิดีโอสุดท้ายกันนะคะของทางวิกตอเรียนะคะอันนี้ก็จะเป็นวิดีโอสั้นๆนะคะเขาเวลคัมเราเข้าสู่เมืองเวลลิงตันกันค่ะ Before study abroad, I wasn't that outgoing. I was like so shy. And I'm studying at Victoria University of Wellington. Been here for like 3 years. The first impression is like, Oh, the people here are so friendly. Oh, after you. they look at me and seems like, oh, this guy might get lost. And they just ask me, do you need help with this? That's really surprised me. It's such an inclusive place. Nothing can beat the views of Wellington. I'm definitely sure about that. Everything is so close together. That's where the best school is. You can have a connection with the environment. I just really like the fresh air. It's windy. Work is like a part of life, but it's not the whole thing. Can I have a flat The coffee is so good here. Well, Victoria University definitely does feel part of the city, especially when campuses are situated right in the center. The lectures are really friendly. It has set me up for my international career. I think I make so much more friends, to be honest. Talking to people and communicating, it just become like more natural to me. I become more mature and more independent. Well, I'm just can talk to everyone. It's totally changing my life. Moving to New Zealand is definitely one of the biggest and best decisions of my life. ก็เราน่าจะตัดสินใจง่ายๆแล้วนะคะเห็นเมืองขนาดนี้เราไปเรียนที่นั่นกันเถอะค่ะนะคะก็วันนี้เราก็ได้ทำความรู้จักกับมหาวิทยาลัยชั้นนำของนิวซีแลนด์จริงๆนะคะอย่างวิกตอเรียนะคะแล้วก็เก่าแก่ด้วย125 ปีเขาปีนี้พอดีนะคะคุณฟิโอน่าก็ให้ข้อมูลอย่างเต็มที่มากๆด้วยความรักที่มีต่อมหาวิทยาลัยแล้วก็เมืองที่ตัวเองโตมาด้วยนะคะ We couldn't thank you enough for the great information of Wellington and Victoria but we are not finished here yet because you are here with the education fair Yes, I am. ค่ะสำหรับคุณฟิโอน่านะคะรอบนี้ก็จะมาร่วมงานนิทรรศการการศึกษาของสถานทูตนิวซีแลนด์นะคะประจำประเทศไทยแล้วก็เป็นงานประจำปีที่จัดขึ้นปีแรกหลังโควิดนะคะงานนี้เรามาเจอกันได้เลยนะคะที่3 ย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ 2นะคะวันเสาร์ที่ 5 นี้นะคะเสาร์ที่จะถึงเวลา 11 นาฬิกาถึงเวลา 5 โมงเย็นนะคะโดยคุณฟิโอน่าจะนั่งประจำบูธของมหาวิทยาลัยวิกตอเรียโดยมีทางเจ้าหน้าที่ของฮาสันไมล์คอยช่วยซัพพอร์ตตรงนั้นด้วยคอยแปลด้วยท่านไหนสนใจข้อมูลเพิ่มเติมมาคุยกับฟิโอน่าได้เลยค่ะ please invite them Yes, please come and see me at the education fair. So it is this Saturday. Yes, it is Saturday. This Saturday, so we'll be there for the whole day. So please come and talk to us and get some information. We'll have some brochures and ask me any questions that you like. I look forward to seeing you there. เขาบอกว่าจะรอมาหานะคะขอให้เข้ามาคุยนะคะมาถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเขายินดีเต็มที่เลยนะคะท่านไหนสนใจเข้าร่วมงานก็สแกน QR Code ตรงนี้นะคะลงทะเบียนร่วมกับเราได้เลยค่ะเราสามารถพาเข้าไปคุยกับคุณฟิโอน่าได้เลยนะคะหรือว่าจะติดต่อตรงมาที่ทีมงานนะคะโดยการสแกน QR Code ถัดไปนะคะแล้วก็หรือจะโทรตรงมาที่พี่ๆของฮาร์ทแอนด์ไมล์ก็ได้นะคะตามเบอร์ที่ปรากฏข้างล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้เราก็คุยกันอย่างสนุกสนานมากและได้ข้อมูลที่เต็มที่มากๆจากคุณฟิโอน่านะคะของ Victoria University Thank you very much for today. Thank you so much for having me. I know we spoke for a long time, but we really enjoyed it. Hope there's some good information for you there and you've learned something new about New Zealand, Wellington or the university. นะคะยังไงก็อย่าลืมไปพบกันในวันเสาร์นี้นะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามไลฟ์ฮาร์ทแอนด์ไมล์ชวนคุยของเราตอนที่18นะคะแล้วพบกันตอนหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ